Jangan lupa ya pada subscribe, awas kalau nggak pada subscribe. Satu, dua, tiga. Hai. Kaget ya? Ya, lu bagaimana sih? Bagaimana sih? Udah mulai kan? Udah. Ayo. Hai. Udah, hai doang. Terus gua. Hai. Kaget ya gitu. Nah, masih sama kita nih, Bekatul. Tapi kali ini konten kita nih beda, Bekatuliner. Jajan apa sekarang kita? Pancong, pancong. Di mana emang ada pancong? Itu di ini perapatan apa ini warungnya namanya? Oh, ini perapatan Limo ya? Limo, Limo, Limo. Ya udah, ayo udah ya kita berangkat. Let's go, let's go. Bang, pancong. Itu bang kalau habis diangkat dipakein apa ini bang? Minyak? Oh, Blue Band. Pakai Blue Band. Sehari bisa habis berapa kilo bang? 10 kilo. Itu satu ember itu? 5 ember. Kelapanya? 20. Orang mobil mah. Kadang-kadang semobil. Ganas juga. Ganas juga nih. Itu ngapa bang digituin bang? Biar rata. Biar rata guys. Biar rata. Kita yang namanya hidup itu harus berbagi rata. Jangan yang namanya egois pengen menang sendiri. Jangan ada yang kebanyakan, jangan ada yang kedikitan. Jualan di sini udah berapa lama bang? Udah ada 6 tahun. Udah 6 tahun. Istimewa. Sebelumnya? Sebelumnya dulu Keliling. keliling jalan paling Tempat hiburan ya, zaman dulu mah ya. Sekarang mah orang hiburan udah serada langka ya. langka kok. Jadi mangkal. Tapi adonan tiap hari habis terus, Mang. Alhamdulillah. Habis terus ya. Wah, habis. Itu di ember keberapa, Mang? Wah, ember keempat. Sehari dia bawa 5 ember. Itu udah keempat. Coba bayangin jam berapa ini? Ya, elah baru ke jam 7. Udah mau habis. Gacor aja. Gacor bener dah. Udah mau habis. Pokoknya lu kalau mau kemari jangan sampai lewat dari jam 8 ya. Ya nggak mau habis ki jadi kayak marut lagi. Kalau bisa habis. Itu adonannya nggak bisa diendepin sampai besok kan, Mang? Nggak bisa, harus hari ini juga habis. Tuh. Saya dikunci. Tuh, ya kan. Jadi jangan khawatir ini adonan kemarin. Ini mah adonan hari ini, bikin adonan hari ini habis. Nggak ada yang ditunda sampai besok. Jadi jangan khawatir, ini mah alami semua. Kalau gerobak ya mah. Kalau gerobak ini, dia emang di mari. Ya Allah, kalau besok udah bikin lagi mah gerobak hidup. Iya nih sama ininya gini ya nih. Ini apa ini namanya? Loyang, loyang. Itu mah loyangnya kan emang dari kemarin. Kalau sama sehari ganti mah olok. Iya. Olok duit. Apa itu, Mang? Ini terigu, ini. Terigu. terigu. Campurannya tepung Nih, beras, tepung rose beras Rose Brand. Tepung terkenal dari sejak nenek moyang. Yo guys. Mancong dulu kita. Baru kita ublak-ublak. Nah, itu diaduknya itu pakai perkiraan apa bagaimana, Mang? Pakai perasaan. Pakai perasaan, cinta dan kasih sayang ya. Ya, baper. Jajanan tradisional tanpa ada bahan pengawet sedikit pun. Bahan-bahannya alami, kelapa, tepung, terigu, sama air. Udah. Ada yang bilang adonan sederhana rasa bintang 5 coy. Wadah. Kalau Mamang tinggal rumah di mana, Mang? Ampun pengairan. Wah, di Pengaeran. Iya. Lah jauh man dagang kemari. Lumayan. Iya ya. Di sana dagang juga. Ada. Di sini doang kali buka cabang, belum. Cabang udah ada satu. Di Kampung Kobak. Tunggak. Kampung Kobak, guys. Kampung Kobak. Buat yang wilayah Tambun di Ya. Kampung Kobak hadir. Cabang doang. Tunggak. Cabangnya itu bukan tunggak. Halo. Ranting, ranting. Nih. Persis belakang Masjid Darussalam. Wow, persis di belakang masjid. Garam. Garam. Garam ya, bukan gudang garam itu. Bener gudang garam. Kue pancong, makanan zaman dulu tetap eksis sampai sekarang. Kalah makanan zaman sekarang mah, apa itu namanya yang ditarik ke mulur sama ini mah putus. Apa namanya? Mozzarella apa apa? Mozzarella putus sama ini mah. Ada krenyes-krenyesnya. Ya boleh. Kelapanya kerasa. Ada crispy-nya juga. Makan pancong nggak cocok tanpa kopi. Kopinya, Mang. Cocok kayak gula, biar manis kayak gua. Nah, lo dulu lagi bae orang kata ini untung nggak merah, lu pegangin. Nih. Gimana rasa pancongnya? Enak, Bang? Enak. Alamatnya di mana, Bang? Pekopen Lambang Jaya. Perapatan Warung Limo. Dicatat, lu cari di Google Map kalau emang udah tahu. Ini habis nih ngomong-ngomong lagi. Habis. Nambah. Yang anget. Nah, Oke. tuh. Ini segini berapa, Bang? 2,5, 2.500. 2.500. Mau promosi juga nih gue. 2.500 dapat 1 2 3 4. Mau dari kelapa ini. Iya, dari kelapa. Tapi kalau habis makan ini kita harus ke kremian. Ora, buktinya ora ada kagak Kali gitu. Ora ada kagak pisan ini. Ah, bang. Bang, ayo Mang, makan pancong, Mang. Lu ngomong-ngomong udah berapa belum? Dek dia, Lek. Lah doko kok, Mang. Nggak ada doko dia mah ini. Kolok ngajak dia mah. Ternyata ini tukang pancong itu buka jam berapa tadi, Mang? Jam 4 sore. Buka jam 4 sore. Nutup seingatnya. Nutup sehabisnya, tapi itu selalu habis. Gua seingatnya. Nggak nyampe jam 10 dia udah habis. Atau gue seingatnya. Orang ingat mau dagangnya terus. Bukan kalangan dari bocah apa orang tua dong yang doyan pancong. Nih lu lihat. Noh, cakep bener doyan pancong. Berapa duit? Apa? Belinya berapa duit ini kita? Oh, 20.000 aja. 20.000, guys. Murah-murah. Ya, 20.000 seplastik kecil. Makasih ya. Oh, seplastik gede itu mah sampai kemelakaran makan dewek lo. Nih kuenya nih. Tuh. Habis 25.000, perut kenyang. Ya lu ketinggalan, Bo. Ngebungkus ongko ya? Tenggorokan lu melengsong. Udah ah, ya kita udah jajan. Nih ngebekal ongkoh. Udah pokoknya kita pulang dulu sekarang. Ntar kita serbu lagi di tempat kuliner mana. Pokoknya pantengin terus dalam acara Bekatuliner. Udah malam kita istirahat dulu. Nih besok kita bakalan explore nih. Ya, Bubur enjeng. Bubur enjeng. Pantengin terus. Kemon. Gila. Gila, udah. Dia lagi baik. Masih itu gue pegang ini nih.